السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sininna tomalebbi ke hadir, jamaah Maghrib Masjid Islam Center Pangkajene. Pertama-tama, mari kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena ritu maneng, nasabari to pada engka ritu hadere paimeng sibulung ri lalenna onrong mapaccingnge, onrong mabbarakkae. Iyanaritu wirinna masigitta untuk pada makkattai itu addampenna Puangnge nennia. Mudah-mudahan atinuluketta hadere ri masigie, nennia atinuluketta papole pakkasiwiang, insyaallah mancaji ritu bokong temmawari ipake tuo ri esso ri munrinna tu Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Salawat dan pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de nafaja ritu parekki petunjuk, parekki bimbingan untuk selalu kita melakukan hal yang terbaik dalam kehidupan kita ini yang selanjutnya menjadi bekal nanti di akhirat. Sininna tomalebbi ke hadir. Ri lalenna iye kesempatangnge, saya sebenarnya ingin melanjutkan pembahasan kita sekitar 2 bulan yang lalu. Terkait itu, apa polengenna sempajang Jumat. Saya perhatikan dari berbagai masjid, ya, ada beberapa hal sesungguhnya yang perlu kita perhatikan. Baik ini sebagai pengurus masjid, makkoto ri sesena di jamaah. Begini penting untuk kita perhatikan. Yang pertama kita harus perhatikan adalah kesiapan jamaah untuk melaksanakan sholat Jumat. Nah, saya kira ini penting untuk kita mengambil perhatian juga bagi pengurus masjid. Bagaimana kita selalu menghimbau kepada seluruh jamaah, sarekkoammengngi itu weddingngi makanja atau onronna tudang, kemudian dimulai pelaksanaan sholat Jumat ini. Iyarega ipammulai sabaka toppa. Selama ini kita perhatikan, jara-jara iyaro engka masiji, degaga jamaah monro saliweng mattanya. Bahkan banyak seperti itu. Ada yang tinggal di bawah pohon, atau ko yawana bolae mattajeng. Bahkan saya pernah lihat, hadirin saya muliakan, Iya maneng nassu pole ri bolana, pura meni makkatobba-tobba. Hebat to iye. Iya. Apa macawe bolana? Macawe bolana. Iya. Persis selesai katobbae, maksudnya pole bolana. Wah, ini juga penting untuk kita sampaikan. Mungkin ada yang menganggap bahwa iyaro katobbae hanya sekedar ceramah biasa saja. Mungkin dianggap pengajian saja, pengajian biasa, dan mungkin dianggap tidak ada kaitannya dengan sholat Jumat. Gangkanna begitu santai, hadirin semua. Nah, di sinilah mungkin hadirin yang saya muliakan sebagai pengurus masjid, ini penting untuk kita mengambil perhatian untuk saudara-saudara kita. Sebab besar kemungkinan begitu cara pelaksanaannya, nasaba de napahang. Jadi napahangi sehingga carana ritu melo papole sempajang Jumae seolah-olah hanya sekedar saja. Padahal sholat Jumat itu, hadirin hadirat, adalah wajib hukumnya. Wajib hukumna iyaro ipapole sempajang Jumat, terutama di buradewe yang sudah wajib Jumat. Ya. Nah, tentu yang wajib Jumat itu adalah pertama dari segi umur, ya, sudah usia balig. Ya. Kemudian sehat akalnya. Kemudian, ya, mumayyiz, ya, itu sudah menjadi wajib baginya untuk melaksanakan sholat Jumat. Jadi sini cuma lebih ke ini penting untuk kita selalu sampaikan. Selalu dihimbau sampai kepada seluruh jamaah yang masih ada di luar atau yang masih ada di rumahnya, pada laoni masijie. Sebab melo ni ritu ipammulai iyarega melo ilaksanakan sebagai sholat Jumat. Nah, dan rangkaian itu kan harus didahului dengan khutbah. Ya. Khutbah Jumat. Nah, kemudian Jumat yang sedang khutbah Jumat. Penting sebenarnya. Bahkan namu idi makkunraie, memang tidak wajib untuk melaksanakan sholat Jumat. Tapi sebenarnya itu kalau hari Jumat ini makkunrai dianjurkan untuk menyimak atau mendengar. Katoban, katoban. Jadi diupayakan misalnya ko macawe-cawe mua bolata pole masijie. Iya ko weddingngi iperhatikan iyaro katoban, pakatoban. Ya, aja sana jolo to menonton. Aja sana jolo to ma-Facebook. Jadi pa-Facebook e. Kega pa-Facebook, Pak? Ya. Aja sana jolo to ma-WA dan sebagainya. Putus dulu itu. Aga manfaatna, hadirin semua, seseda Jumat tentu. Ya, dari segi ilmu bisa mendapatkan ilmu, ilmu baru. Ya. Nah, jadi itu penting sini to malebbi hadir. Dan seterusnya juga, ya, ko pale engkani ko lalenna masijie, saya juga lihat ini, saya pantau, saya amati. Banyak juga ditemukan jamaah itu ko esso Juma'i, tamani masijie, tamani. Tapi dia di belakang. Purmi munri-munri. Sanre topa, sanre. Sanre tasoro. Iya, mabela ko munri. Padahal kosong di depan. Kita juga bingung sesungguhnya. Kenapa orang takut ke depan? Apalagi di urane, Bapak Ibu, saf yang paling mulia itu adalah saf pertama. Makanya Nabitta, "Khairu sufufir rijali awwaluha." Sikanja-kanjana yaitu safna jijinna urane itu yang paling depan. Berarti bisa kita pahami bahwa saf yang paling terjelek itu adalah paling belakang. Nah, sementara hadirin hadirat, asenna kosong mua riolo, di tengah juga kosong, kenapa kita selalu mengambil posisi terakhir? Nah, ini penting sininna to malebbi ki hadir. Ya. Jadi, ero ko tolo majjuma mesti pakkamatongekki, terutama di urane. Ya. Ini selalu memang kita sampaikan supaya betul-betul pelaksanaan ibadah Jumat kita itu, ya, sesuailah dengan aturan agama kita. Nah, saya kira juga khatib, ya, khatib juga penting. Kalaupun misalnya kebetulan di masjid itu, de nasempat itu diumumkan, tidak sempat disampaikan oleh panitia masjid, saya kira khatib juga bisa menyampaikan nanti pada seluruh jamaah sebelum kita mulai atau baik, maju-maju para apa itu pekerjaan kita. Ya. Supaya mantap cara kita melaksanakan sholat Jumat, hadirin. Ya. Aja namanya kegiatan-kegiatan lain, apalagi masih di luar masjid. Ya. Makanya itu, kalau orang sudah azan itu, itu sudah harusnya sudah berada di masjid. Sebab makkeda Puang Allah Ta'ala, "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Ya ayyuhalladzina amanu, sininna to mateppe'e. "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah." Narekko iyangngobbireng itu sempajang Jumat, ri essona Jumat, fas'au ila dzikrillah. Taruki ritu massija-sija. Taru mapperri-perri. Wa dzarul bai', kemudian taru ritu nasalai balu-baluna, bettuanna sininna jama-jamang. Ila dzikrillah, untuk papole sempajang Jumat. Ya. Itu hadirin semua. Sininna to malebbi ki hadir. Nah, kemudian kedua, ya seterusnya yang saya kira penting juga adalah itu mimbar. Ya, mimbar. Saya perhatikan selama ini dari berbagai masjid itu, rata-rata ada perubahan dari segi bentuk mimbarnya masjid. Dan saya anggap tidak memenuhi syarat sesungguhnya. Ada beberapa mimbar di masjid itu sebenarnya tidak layak digunakan untuk khutbah Jumat. Ya. Magi nasaba hadirin saudara, rata-rata iyaro modelnya hampir seperti ini. Hampir seperti ini. Aturan yaseng mimbar hadirin saudara, mimbar khutbah itu, ya, ko sesuai itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu salah derajat. Tellu langga iyaro. Tellu langga. Lantai pertama, lantai kedua, dan lantai ketiga. Di situlah tinggal khatib. Wah, ini cocok ini. Dan inilah yang saya sering sebut-sebut. Bahwa ko meloki mita contoh mihrab yang cocok, yang sesuai, loki ko Pangkajene di Masjid Islam Center. Itu saya sering sebut di tempat lain. Ini bagus sekali. Nomoro seddi nasaba tellu langga yang ronrona, kemudian lantai ketiga kita di situ berdiri untuk khutbah. Dan yang kedua adalah Fole yolo ki menre, itu paling bagus. Dan ternyata kalau kita ingat di masa-masa lalu itu, dulu-dulu itu, rata-rata itu mimbarna pakkatobba masigi, masigi mario-rio, mesti makko maneng, paling riolo maneng menre. Jadi tidak disampo. Degaga tassampo makkoye, tidak ada. Saya juga bingung kenapa terjadi perubahan. Aga kira-kira nassabari na berubah? Nah, banyak mimbar sekarang itu, Pak, hanya satu begini saja. Dena gena sijakka tanrena kuliah. Jadi lantai. Sementara mimbar itu, Bapak Ibu saudara, harusnya tinggi. Matanre parito onronna pakkatobbae. De nawedding sellempu iyaro onronna pakkatobbae sibawa jamaah. Malah ada masjid itu lebih tinggi lagi. Itu bagus. Olehnya itu, saya kira kalau ada pengurus masjid, ya, bisa itu kita tinjau kembali. Ya. Biasa ke iyaro mimbar kita temukan juga. Tellu langga mo makko, tapi yonroi makkatobba iyaro mariawa. Sebab lo yoloki. Akhirnya kami yang mariawa muto itu yonroi. Jadi itu saya kira penting untuk kita pikirkan semua. Aja na makkeda yang jadi dibeli itu yang sesungguhnya tidak memenuhi syarat untuk dipakai makkatobba. Iya. Apalagi itu, Pak, Jumat itu wajib hukumnya, fardu, sholat fardu itu sholat Jumat. Tidak boleh itu main-main. Itu ya. Jadi mudah-mudahan nanti ini bisa, kalau ada masjid, ya, kalau kita ini sudah aman, kanjak ini model ini dia minta, ya. Bahkan di masjid di Pamusuang itu, ya, Nyai Malapio itu, guru tadi saya itu, itu masjidnya sering dipugar. Mapa ni rubah. Tapi ternyata mimbarnya itu nggak berubah. Seperti itu terus. Sejak dulu. Nah, pertahankan ya, modelnya dari depan naik itu. Nah. Jadi, iyaro sini itu malah bikin. Kenapa idealnya dari depan? Karena begini. Iya tu pakkatobbae. Iyako de naulle tettongi, khatib itu sesungguhnya bisa duduk. Jadi wedding iya tu pakkatobbae tudang iyako de naulle tettongi. Sama orang sholat. Kalau orang sholat, bisa duduk kalau tidak bisa berdiri. Sama dengan khatib. Ko de naulle makkeda wedding tudang. Nah, kira-kira ko mappakko modele nanre makkatobbae. Kemudian tudangi pakkatobbae, aga namelo mita. Makkeda tauwe, kabawami suara, tiga taunna. Berarti ada suara, tidak ada gambar. Maka khatib itu bisa berbaring. Ko de bisa gaga diselleng, degaga passellenna, nasaba apalagi rumah riolo, jarang ada orang bisa menggantikan khatib. Terus sekarang banyak. Megani pakkatobba makkokkoe, megani untuk macam. Banyak penceramah sekarang. Dulu susah, Pak. Ya. Marejji ro riolo. Biasanya pakkatobba. Nah. Makanya biasanya tasseddi masigi, mattette pakkatobba. Ini telah pukkate. Pukkate itu adalah khatib. Alena ti pakkatobba, pakkatobba tungke-tungke di alena pakkatobba. Tasseddi masigi engka selle, nasaba ndak ada bisa menggantikan. Nah, itellani pukkate. Ya. Pukkate itu adalah khatib, dari kata khatib. Ya, pakkatobba. Kalau sekarang itu UKT itu adalah dai kondang. Nah, tapi dulu seolah-olah rendah itu ketika orang mengatakan UKT. Ini gak UKT, malu-malu. Sepertinya kedengaran itu rendah. Jadi, yakko lewi hadirin saudara pakkatobba dengan model seperti ini. Nah, aga lebih pintar. Pina dena kan. Itu hebatnya kepolisian. Nah, kemudian, iyaro narekko pitangngi ritu ajena pakkatobbae lettu ulunna, itu juga bisa terpantau, terkontrol. Tentu iyaro ajena de' namega kedo pakkatobbae. Ya. Karena terkontrol. Nita tauwe. Nah. Kemudian juga dari segi kebersihannya juga terpantau, terkontrol. Ya. Saba' rita pole yolo. Nah, ini juga bisa menjadi perhatian yang pejumai, terutama salah satu hal yang penting kita perhatikan kalau hari Jumat itu adalah tempat khatib itu berkhutbah. Tajagai lalo paccingenna. Sebab biasa kita lolongi ro mihrab, wah, bukan hanya debu, tapi tacicca maka toiga. Nah, biasa ditemukan seperti itu. Nah, pikkuni ku pakkatobba na pejja ni ero tacicca. Lamo je teng narekko marakkoni, narekko mapecca-pecca setengah mupi. Iya, nah. Napanrasai itu. Iya, nasakatobba. Jadi itu penting hadirin. Jadi, iyaro posisi khatib itu harus tinggi. Tanre. Nah, beda kalau misalnya imam. Itu siko imam, posisi imam itu justru de' nawedding marias onronna ibanding makmunna. Makanya itu kalau biasa ada orang membangun masjid, biasa tuh napallangga okko mihrabna. Napallangga ikko menre, biasa nataroi setengah tehe ro. Ya, napallangga, napatanre koro, itu ndak benar itu. Harus silempu ya, Roy. Pada diri itu. Nah, mungkin tujuannya adalah untuk menghormati imam, tapi sebenarnya itu salah. Nah, jadi kita itu biasa memang sampaikan untuk masjid makmur, kita sampaikan karena, nah, itu bisa mempengaruhi, ya, sah tidaknya sholat berjamaah sesungguhnya. Jadi, hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu saya kira penting itu kita perhatikan supaya ya narekko ipapole yasengnge sempajang Juma betul-betul itu, ya. Nah, ini lagi ada penting juga. Narekko makkatobbani pakkatobbae, biasa to engka ritu masjid mengedarkan celengan. Ya. Makkatobbai pakkatobbai mengedarkan celengan. Ada yang dari jamaah ke jamaah, ada juga orang yang mengantar secara langsung iyaro senna jokkangi iyaro celengangnge. Ah, ini juga penting. Jangan sampai lellungi, apalagi justru Jumata masalah. Ya. Nasaba iyatu ko makkatobba tauwe, namu sitongenna tu cappa-cappana sujadata, iyaro bulu-bulunna ro, ikanculu-kanculu, so itu ndak boleh. Papoleki asenna gau sia-sia. Makanya itu ada dalam hadis mengatakan, "Man massal hasa faqad lagha." Nigi-nigi maccule-culei batu-batue, ya, engka batu-batu ji naccule-culei, tepuan makkatobba tauwe. Faqad lagha. Sesungguhnya orang itu sudah melakukan perbuatan yang sia-sia. Wa man lagha fala jum'ata lahu, nigi-nigi pogau gau sia-sia, de' nasa Jumat. Ini berbahaya. Nah, bagaimana dengan celengan itu? Jadi sebaiknya itu celengan jangan diedarkan kalau orang sudah. Ilellungi matu appalangnge, massumbangi tau, masolangi Jumatan. Apalagi narekko engka jokka. Saya biasa temukan Bapak Ibu, engka masigi iyaro, tapi saya sempat sampaikan, Kak, ini dimaksud. Engka jokka, makkatopani ini, engka jokka lele, lele. Ya. Ada juga masjid bagus. Pura pi ritu massempajang Juma tauwe, nah, tasseddi jiji engka anak-anak jokka. Satu baris, satu saf, satu saf, satu saf, dan tacicenna mi jokka selesai. Bagus juga itu. Aman itu bagus. Ya. Ada juga masjid begini. Dena jokka celengannya. Okko siseng miro pintu nataro. Tellu pintuna, celengan satu di sini, celengan dua sana, tiga di situ. Jadi, iyaro Pak berjamaah, ko beda massumbang, iyana tama sini, taruh di perut. Iyana tama sini, taruh di perut. Itu juga bagus. Supaya de naganggu hadireng saudara iyaro Jumata. Nah, iyaro gara-gara celengan. Ya. Massoro celengan, makkatobba, pakkatobba. Soro, soro, soro. Ya. Mappatama, mappatama, sementara makkatobba tu. Nah, sementara mengatakan ini maccucule batu-batu, maccucule bamako-mako, itu sudah bermasalah sebenarnya. Nah, kemudian seterusnya, ini juga penting. Sesena di tau majjuma, hindari lali itu tudang sanre dia koloki majjuma. Aja lalo to sanre ko majjumaki. Magi? Yakkitaureng itu nalariakki tinro. Kapang tudang sanreki matinro, tappa batal jenne'ta. Batal jenne'ta. Megapu biasa ro, sappa mettoni alliri. Nappa sanre tassoro. Iya, anggota batal jenne'ta tu makko. Iya, poto-poto da massalekka bangsana iye, idi pogauwe makkokkoe, namo sijakki matinro detto napa. Seppikuni kungkattiri, kungkattiri mitti. Lo bali bisa koro ye. Dena batal tu jenne'ta. Carepami. Carepami. Ya. Hati-hati ki, nakenname dipatta, ya mitti ero. Ya, nakenname bajutta, najisiki itu, najisi ero. Nah, najisi hukumnya. Nah, jadi hati-hati ki. Saya selalu ingatkan, Jumat biasa ro tidak sempat kita mesti mengingatkan. Kita ingatkan dulu sebelum khutbah supaya kasihan jamaah selamat. Iya. Jalalo to tudang sanre. Sebab malomo ladde matinro tauwe Jumat itu dia. Samanna metto iyaro ko makkatobba tauwe, sidudu-dudu mata. Biasa lalo kapang Juma, degaga nengkalinga katobba. Mappammula menre, mappammula menre pakatale matinro memeng. Lekkebbi mani ko sibawanna napataliku. Pura makkatobba tau, salah. Dega wangkalinga. Memang. Itu namanya tidur. Iyatu yasengnge matinro, de gaga yangkalinga. Iya ko engka ta, yang kamu yangkalinga, de mi fahangi, itu namanya mengantuk. Nah, tanra-tanranya itu ko cakkarudukki, mengantuk itu, yangkalinga mosa, tapi de rifahangi. Oh, misalnya boleh ki masiji marengkalinga pengajian. Tengkalinga pun secara langsung, kalinga saja. Pak, Pak, dulu ya. Ya, pokok makkedai, desi segayo engkalinga, oh, berarti matinro itu. Matinro itu. Ya. Jadi wajib itu ditanda-tanda anggota. Boleh kita Islam Center naik ngeribina, sekolah kan. Jadi, so, si segala kalinga, matinro anggota. Ya, pokok makkedai, kalinga sana, iya, tapi dia sisa kepala kadang bicara. Mantu itu, mantu namanya itu. Aya picakkarudduki, de toba tu, de toba tu narusak dia. Nah, tapi ko tudang rapa muki, de to nangka tau tallengga, de to nangka taraka kuncitta, namu mittaki matinro, de to nabata cennetta. Nah, tapi makanja ko loki mandi mata, ya, cuci muka supaya bersih, nappa itu massempajang Jumaki. Ya. Narekeng itu malaikae, kadang-kadang kesiale matinro. Ya. Ya, narekeng itu ya. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu saya kira penting ya untuk kita pahami secara bersama. Saya lagi Jumat, karena saya berpikir ini harus selalu disampaikan. Sebab mungkin ya saudara-saudara kita itu perlu disampaikan. Mungkin apakah belum pernah dipelajari atau mungkin tidak dipahami, saya kira tugas kita semua untuk selalu menyampaikan, selalu memberikan, ya, bimbingan kepada jamaah kita, sehingga insya Allah semakin baguslah, ya, semakin bagus, ya, ero pelaksanaannya, ya. Terakhir sekali, kepada seluruh pengurus masjid musala, iya ko de'pa nalayak, saya kira harus berpikir-pikir. Sebab biasa ditemukan di masjid itu tidak cukup jamaahnya sampai 40 orang. Nah, apa magi, iyaro pertamana majjuma mega satu, nasaba mengundang. Nah, tapi berjalan dari waktu ke waktu itu berkurang. Sementara ada masjid yang dekat itu berbahaya. Ko de' nagenna pajjumara, kemudian engka mua wedding jokkai macawe, terjangkau, bisa saja tidak sah sholat Jumat kita ini. Jadi, perlu ki berhati-hati, perlu ki, ya, perlu pertimbangan, perlu ki mappajjuma, seddi onrong, jangan hanya motivasi uang celengan, ya, aluru majjuma, jangan hanya motivasi sumbangan, makkeda, "Iya, ko de' tu majjuma, iya, nala maneng mi terus sumbang." Iya tu. Wah. Na de' nalo kega, iya tu mukega ki massumbang, masjid di mana pun kita menyumbang, pada lo mappahala. Tetap lo mappahala. Bukan hanya di masjid kita. Malah ya, ko engka misalnya masjid, mega ni sumbanganna, bisa saja dialihkan ke masjid yang lain. Aja monro silappo sumbanganna masjid, sementara ada masjid lain itu butuh bantuan, itu kita bantu melalui sumbangan masjid kita. Supaya maju masjid kita itu, ya. Jadi di mana pun kita bersedekah, di mana pun kita menyumbang, mu tania masjitta, mu tania masjid kampotta, saya kira itu tetap kita mendapatkan pahala amal jariah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu yang kami sempat sampaikan, beberapa hal penting yang bisa menjadi bahan pemikiran kepada kita semua, seluruh pengurus masjid, seluruh jamaah, terutama terkait dengan pelaksanaan sholat Jumat yang notabene adalah sebagai kewajiban kita sebagai laki-laki, meskipun ko engka orang makkunrai majjuma, tassemto Juma'na. Jadi ko engka makkunrai majjuma, tassemto Juma'. Ya, tassemto Juma'na. Nah, de naparellu massempajang loro, nasaba seddi maneng. Tapi kalau de naro majjuma, dosa nasaba magi memang tidak diwajibkan. Tidak diwajibkan, tuli majjuma passeddi maneng. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi.